Bashi bazigirwa nalonza okhubo bwere oku kanjikanji mukaumva badareniana lye migani. Banji bakamya mbu mugani chiba chijachi nobho mugani zibha nyigilizo za gukengula omuntu. Namala nalonzige okubhobwire oku echitabu nayandikaga chidesirwe Emigani Bantu. Emigani Bantu cho chitabu nayandisire chidesirwe enyana lye Emigani Bantu. Omugani gutwilwa oku bhantu cho naandika oku Emigani Bantu. Na mwe emigani hayamanga omuntu ati omugani ora ogumvire kubhi adere mbu yebhadesire zikhone rugwere migani hofi 4000 mwe vitabu rugwere hofi Kagala gwanisire migani hofi 4000 neyindi are yoshi yayandisire emigani nabha eshine nta mugani gulalusiya ogwabho. Namwe emigani nalonza okumubwira migani ibiri isharu. Mugani gudesire ndiye oku akanwa akabi muzibanjira, akanwa akabi muzibanjira eri wakadera akanwa akabi eri wakabwira owinwa akanwa akabi eri omachi yigarire njira oragashigera harya oragashigera hawe yachachiraga omuntu oragashigera hawe shahuzage omuntu okanwa akabi muzibanjira muchiseze mureke okabwira abinyu akanwa akabi eri wakabwira owinyu akanwa akabi kirondo wanashigera hamwage banji bakola baja bagende budufu eniana lyakanwa kabi badesire akanwa kabi muzibanjira na owelenganyize bihamba bimwira mureke okadira akanwa kabi nebyagahenza ogo muzibanjira ebyagahenza ako kanwa kabi ohuni obonjo ruhunagana bufunda ngakaba abantu boshe bamaile kwechaga ojihuna obonjo nakwiragi mwana chilikalira haguma banji baji bagende budufu eniana lya kanwa kabi badesire nako kanwa kabi badesire kabayirire njira kababulisize no murula bene wiru turachibulisi omurula okubyaha nigulu abajaga bajira amabi Mwami Yesu ababerire obonjo naniru rukabera nobonjo si kawabera gobonjo ora buhunyiri nanka akabora buhunyiri buhanya bwawe nagasimire ako kanwa kabe kabulagirire kuri rwe kanji kanji banadere oku karagera haka ahakanywire amaji karagera ahakanywire amaji karagera ahakakangirwe omuntu nkakabahalya bamukangaga bamulibirako okugeraho gurari hofi neri agahagera anashingana bamulinzire bamutwa omukira akabwa banagatwa omukira ahakage banagatwa omukira bene wiru omukalamo kali omwigulu mukamanya okimigani yanaruyereka bintu bingi kuchiseze akanwa akabi muzibanjira ngakabaho disi akanwa akabi ngakaboro kigahenze omenye oku okihiri akalamu ndaho wakigere nokala wagenda ogende budufu nokala obona olyawa wajiterega kubi olole bwandagala okutera oku emigani eri mingi n'emigani etwirwa oku bantu ogundi mugani gudesire ntiya owelenganyize gunamwihogo. Owalenganyize ebihamba bimwiyile, owalenganyize owajijile amavi ebihamba binamwiyile. Banji bajili bachinika inyana jamavi bajile inyana lyakulenganya ekyo mundu agatola mukowabo kekyalenganyiziwo bamamumanya garagia mangu na obone aragachigero embuka ebihamba binamwire eri omundu akajira amavi anamanya oku buzinda bwage bihamba byamwira owalenganyize bihamba bimwira. Eri wakaba walonza okumanya binji wana echi kitabu chidesiwe emigani bantu proverbe bantu bashi bene murula cho kitabu bashi fils de paix cho kitabu nayandisile hile itabu wanabonanga hili isungunu chikono hilimo migani mbizilemo migani 500 na guraluka neri wakaba walonza migani minji nelyo nchigwere ngwere cho kitabu omula muchulwimbo lwishanja lyebushi nechitakiro nemigani ya proverbe y'abantu owalonze echi kitabu anampa magala emigani bantu anampa magala okuzero 97 90 54 6 48 097 90 54 6 48 yo nomero yani yempobe yaniyo wanampa magala kwa kitabu na kitabu nga wachilonza wanalonza mfaranga zeno mundu emwiru wanalonza 5000 mafara 5000 nga wachigula hano Bukavu 5000 bya mafara wanabona ekitabu emigani bantu koko.